Дьикти ыалдьыт. Эһэм биир түбэлтэни кэпсээбитин өйдөөн хаалбыппын. Кини кыра сырыттаҕына саха ыалын сиэринэн дьоно күөххэ үктэннилэр да сайылыкка көһөллөр. Эмиэ биир оннук сайыҥҥы киэһэ оҕолор кытта таһырдьа туста оонньуу сылдьыбыттар. Киэһэрэн, салайыахтарыгар диэри мэниктээн баран, сынньана таарыйа күөх окко төгүрүччү олорбуттар. Саамай улаханнара Сүөдэркэ күүстээх баһыйда тустарынан омуннаах-төлөннөөх кэпсээнин истэн, кулгаах иччитэ буола олорбуттар. Арай барыларыттан кыралара Дьүгэркэ уол «Хайалара эрэ биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ, иэхэйбиин, кэһии сир киэһэбит буолла» диэн саҥа аллайбыт. Бары балаҕан дьиэ диэки эргилин көрбүттэрэ, хаһан да харахтаан көрбөтөх хап-хара сүүнэ улахан киһи халҕаны тириччи аһан иһирдьэ киирбит. Улахан тымтай сүгэһэрдээҕин иһин оҕолор барахсаттар кэһиилээх дии санаабыттар. Түргэн үлүгэрдик тэлгэһэҕэ сүүрэн тэбинэн тиийбиттэр. Дьиэҕэ киирэн истэхтэринэ ынырык куһаҕан, сытыйбыт сыт муннуларын саба биэрбит. Иһирдьэ ким да көстүбэт эбит. Арай түгэх быыс нөҥүө Охонооһой оҕонньор ыарыыта бэргээн, айыкалыы-ойоколуу, иччик-хончук буола аҕай саахтыыр эбит. Оҕолор кутталларыттан саҥата суох барбыттар. Дьонноро киэһээҥҥи ыам кэнниттэн киирбиттэригэр уолаттар туох буолбутун кэпсии тоһуйбуттар. Ханнык эрэ сүгэһэрдээх ыалдьыт балаҕан иһигэр киирэн баран, сииктии симэлийбитин бары да дьиктиргээбиттэр. Саамай кырдьаҕас дьукаахтара Даайа эмээхсин ытамньыйан ыла-ыла Туох аанньаҕа көстүөҕэй, Охонооһойбун сиэрикэлэһэртэҕэ диэхтээбит. Кырдьык ол киэһэ оҕонньор бэргээн сарсыныгар таҥаралаабыт этэ. Түүҥҥү эр Биир сайын сайылыкка олорор кэммэр түүн үөһэ уһуктан кэллим. Арай хаһан да көрбөтөх, билбэт уолум дьиэм иһигэр киирдэ уонна миигин кытары кэпсэтэн барда. Мин кимин ыйытыахпын баҕарабын эрээри, аны өһүргэтиэм диэн ыйыппаппын. Хайдах дьиэһигэр киирбитин хас да төгүллээн туоһулаһа сатыыбын да, куттаныаҥ диэн эппэт. Оннук ыйыт-тайыт буолбуппун иһин быһыылаах, эн да Нарыйа да арыйбата диэтэ. Аны кинини таарыйбыт миэстэм ибисинчэҕэй буолан хаалар. Халлаан сыдыата тахсан барда. Кэнниттэн ааммын хатаары турбутум хатааһыннаах. Дьиксинним эрээри, улахаҥҥа уурбакка киирэн утуйан хааллым. Сарсыныгар санаа бөҕөҕө түстүм, онтон үс хонон баран үлэбэр тахсарым саҕана Нарыйабын уһугуннаран тахсыах диэбиппэр, кыыһым «Ээ, билигин туруом» диэн баран утуйан хаалбыт этэ. Мин бара турбутум. Тиийэн үүт тутан, собуокка ыытан бүттүм. Киһим ол тухары суох. Титииккэ собус-соҕотоҕун хаалан, улахан үүт иһиттэрин суйа сырыттахпына, аһан таһынан, били түүн киирэ сылдьыбыт уол аһан иһэрин көрөн, тутатына кэнниттэн сүүрэн таҕыстым. Чугаһынан да, ырааҕынан да ким да суох. Онно дьэ тута куйахам күүрбүтэ, киһи буолбатаҕын чопчу өйдөөбүтүм. Медколледж гостиницатыгар. Биирдэ сайын куоракка икки абитуриент кыргыттары илдьэ тиийбитим. Медколледж гостиницатыгар түстүбүт. Сыаната арыый удамыр, ыраас, өрүмүннээх, бары-барыта баар. Онтон биир үтүө күн хотуттар кэлэллэр диэн буолла. Биһигини боростуой хоско көһөрдүлэр. Телевизор, холодильник уонна сыанатын түһэриэхпит диэтилэр. Биһиги туга хаппарыһыаары барыахпытый сүбэлэстибит. Хоспут улахан соҕус этэ. Суунан-тараанан киирдибит. Ыаллыы хоско эмиэ туттарсар кыргыттар бааллара. Киирэн билистилэр уонна тугу эрэ кистиирдии кулук-халык туттунулар. Ыйыталаһан билбитим, бу хоско түүн аайы тыы-сыыс бөҕө иһиллэр, оччотооҕу хос быһыылаах диэтилэр. Хайыахпытый, хоспутун чүмэчинэн ыраастыы сатаатыбыт, муннуктарга арыылаах килиэп уурдубут. Түүн буолла. Биир кыыһым сытта да баттатан барда. Мин кинигэҕэ сытабын, кыыс часкыйаат ойон туран дьүөгэтигэр сүүрэн тиийэн хоонньугар киирдэ. Сыттыгын анныгар быһах угунна. Мин эмиэ ол түүн утуйбатым. Нухайан истэхпинэ, ааммытын ким эрэ кэлэн ырытык дибдийэр. Кыргыттарбын бу көрө сытар курдукпун. Арай ааммыт арылла биэрдэ уонна ороммор ала-чуо арбайбыт баттахтаах кыыс сүптүү хааман кэллэ. Мин нэһиилэ ынчыктаан уһугуннум, ол кэннэ түүн аайы бары үһүөн баттатар буоллубут. Түүн буоллаҕын аайы санаабыт түһэн, саҥабыт аҕыйаан хаалар. Ааҥҥа швабра уурарбыт, сыттыкпыт анныгар быһахта угарбыт, син биир. Өссө биирдэ атахпыттан суспуттаах, онтон көрдөһөммүт атын хоско көспүппүт. Ол гынан баран, куппут-сүрбүт айманан, ыалларбытынан тарҕаһан хаалбыппыт. Алаас дьиктитэ Чуукар диэн дэриэбинэҕэ биир абаһалаах сир баар, онно буолбут түгэни кэпсиим. Биир үтүө күн үс доҕордуулар бултуу диэн ол сиргэ барбыттар. Олортон биирдэстэрэ куорат уола эбит. Айаннаан иһэн уолларыгар сир дьиктилээҕин туһунан кэпсээбиттэр. Күөрнүҥэ туран аннара өттүгэр киһини сатаан көрбөккүн диэн. Онуоха киһилэрэ итэҕэйбэтэх ама оннук буоллаҕа, чэ баран бэрэбиэркэлэһиэхпит диэн буолбут. Өрөтөр буолбакка сирдэригэр тиийэн кэлбиттэр. Куорат оло көрөөт, эс маннык кыра күөл нөҥүө туран киһини көрүөм суоҕа дуо диэн түспүт. Чэ, ити курдук аһаабыттар. Аһыы утаҕан испиттэр. Куорат уола били күөлүн санаан, бэрэбиэркэлиэххэ диэн мээрилээбит. Инньэ гынан итэҕэйбэккэ, күөл нөҥүө айаннааччы буолбут. Өрдөөр кэтэспиттэр, киһилэрэ кэлбэт да кэлбэт. Тиийэн көрбүттэр уоллара баара-суоҕа чалбахха чачайан, тыына быстыбыт ырааппыт эбит. Эргэ кулууп Бу түбэлтэ буолбута ыраатта. Былыргы баай киһи дьиэтэ оччолорго нэһилиэк кулуба буолан турара. Арай биир киһи киинэҕэ кэлэн баран утуйан хаалахтаабыт. Киинэ бүппүтүгэр кинини ким даҕаны уһугуннара сорумматах, бары тахсан баран хаалбыттар. Дьэ ол киһи түүн ортото тоҥон уһуктан кэлбит. Ааны тиийэн анньылаан көрбүтэ, таһыттан лигиччи хатаабыттар. Эрийэн, төрүппүн диэн суох эбит. Оннук төттөрү-таары хаамытыы сылдьыбыт. Арай кулууп түгэҕин диэки эмискэ туох эрэ тыас иһиллэргэ дылы гыммыт. Иһиллээбитэ, атах тыаһа аргыый кини диэки кэлэн иһэр эбит. Киинэһиппит уҥуох алыр босхо барыар диэри салыбырыы түспүт. Кимий? диэбитигэр атах тыаһа тохтоон хаалбыт. Онтон эмиэ хаамар тыас иһиллибит. Тыас чугаһаатаҕар чугаһаан испит. Онну кытары ыараханнык киһи тыынара иһиллибит. Бэйэтэ көстүбэт үһү. Онуоха били киһибит хаһыытыы түһэн баран кулууп аанын күлүүстэри баҕастары тоҕо көтөн тахсыбыт. Кэлиҥ дьэ, дьон сөҕөр этэ. Маннык халаҥааны хайдах тоҕо көппүтэй?